Allah. Love, love. Läks võistlus üle ootuste hästi, suutsin pingutada algusest lõpuni maksimaalselt, kuid vahetusaladega peab natuke veel tööd tegema, et seal läheb liiga palju aega kaotsi. Mina jään ka väga rahule oma võistlusega. Ujumine läks hästi, rattas oli lubatud tuules sõit ja siis sai koos sõita ja oli lihtsam pingutada. Ja jooksus oli jätkuvalt hea tunne ning tulemuseks siis teine koht. Eesti meistris Valgas läksid mul väga hästi, et ujumisest tuli meile kahekesi veest välja, saime vahe sisse võetud. Rattas esimesed 5 kilometrit tegime koostööd, kahekesi, teise poolega üks pidi ise sõitma, et jäi maha, kuni siis tagantolev grupp püüdis viimasel kilometril mind kinni. Jooksule minne, see oli 4. kohal, peale 500 meetrit olin 3. Ja nii edasi hakkasin ma tõusma, kuni poole peal olin ma siis teine ja siis lõpetasin esimesena, nii et kokku võttes väga hea võistus. Ujumises mul läks, ei läinud ühesõnaga hästi sellepärast, et ma sain esimese lõigu peal, ma sain vastu pead jalaga ja sealt edasi mul läksid prillid vettäis ja ma lihtsalt ei näinud ujuda. Rattakoht ütleks, et ma püsisin ilusesti tuules, ma sain lõpuks ka jalad sisse, ehk siis rattas mul läks hästi
ja jooks läks mul arvatust paremini, sest et mul ei hakanud kuskilt palutama, vaid mul oligi hea tunne jooksus. Üldkokkuvõttes ujumisest saab kindlasti palju õppida, et võib-olla valida parem stardikoht. Ja. Üldiselt läks võistlust päris hästi, et väga kurta ei saa, et Eesti meistri tiitel tuli ära esimest korda elus. Et ujumine ei olnud küll kõige parem, et ei saanud esimestele sappu, kuna startisin neid hiljem ja siis kaotasin esimestele 20 sekundit. Ja, aga rattas tegin selle tasa ja sõitsin eest ära ja sain piisavalt pika vahe sisse, et jooksus tegelikult väga palju enam isegi pingutama ei pidanud. Et jooksin lõpuni ja oligi nii. Kuidas läks võistlus? No eestikatega mõnes mõttes saab rahule jääda, et ujumine läks tavapäraselt, tulin jällegi sealt eesotest välja ja rattaga jään seekord kõige rohkem rahule, et aeg oli normaalne ja Oskar ka järgi jõudnud, nagu ta on varasematel võistlustel teinud, et on järgi jõudnud mulle. Siis jooks läks halvasti, kuna oli palav ilm ja jalad võibolla ja olid rattast väsinud ning kokku võetakse siis kolmas koht eesikata, et võib rahule. Nii, võistlus kokkuvõttes läks okei, okay, mitte väga hästi, oleks võinud paremini minna, et ujumisega ei rahule, see oli päris okei. Okay. Rattas ja jooksus jalga ei olnud, jalad ei lesinud, täpselt ei tea miks, et mis see kumil või midagi nagu mõjutas. Et nagu Riista ütles, ta rattas jälle ei jõudnud, nagu tavaliselt on jõudnud ja jooksus ka oli päris raske. Aga jah, nüüd treeninglaagrisse ja seal järjest tugevamaks, järgmise võistuse uuesti, järgmine nädal. Ujumine läks üllatavalt hästi, ujusin palju kiiremini kui oleks arvanud. Rattas läks kehvasti, olin suhteliselt kinni tervesõidu, millest tulenevalt ka jooksmine oli päris kehva. Ja no, kuigi lõpupoole ma sain mingi viimane kilomeeter, sain ikka kui jalad lahti ja jooksin. Aga üldkokkuvõttes oli see võistlus ikkagi pigem kehvema poolne. Mina ei saa Valga triatloni sooritusega väga rahule jääda. Läks natukene hiljem vette kui teised ja seetõttu ei saanud ka gruppi kätte. Ratta peal olid jalad üpriski lukkus ja ei saanud väga head tempot kätte, kuid jooks läks niis kõige paremini ja jooksin endalegi üllatavalt üpriski hea tempoga.